violent est maintenu pour Montréal métropolitain, Laval, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, Vallée du Richelieu, Saint-Hyacinthe, Lanaudière, La Chute, Saint-Jérôme et Laurentides. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour Québec à 18h45, heure avancée de l'Est, le lundi 2 septembre 2013. Une alerte d'orage violent est émise pour secteur de Sorel, Yamaska, secteur de Lacolle, secteur de Saint-Jean, Marieville, secteur de Berchères, Belleuil, secteur de Rawdon, Joliette et secteur de Berthierville, Saint-Gabriel. Une alerte d'orage violent est maintenue pour secteur de Vaudreuil, secteur de l'île de Montréal, secteur de Laval, secteur de Châteauguay, La Prairie, secteur de Saint-Rémy, secteur de Papineauville, Channeville, secteur de Soulanges, secteur de Hemingford, secteur de Longueuil, Varennes, secteur de Saint-Adèle, Saint-Sauveur, secteur de Valleyfield, Beauharnois, secteur de Huntingdon, secteur de Saint-Jérôme, secteur de La Chute, secteur de Mascouche et secteur de Saint-Eustache. A severe thunderstorm watch is continued for Metro Montreal, Laval, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, Richelieu, Valley, St. Hyacinthe, Lanaudière, La Chute, St. Jerome, and Laurentians. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for Quebec at 6:45 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, September 2nd, 2013. A severe thunderstorm warning is issued for Sorel, Yamaska, area Lacolle, area Saint-Jean, Marieville, area Verchères, Belleuil, area Rawdon, Joliette, area and Berthierville, Saint-Gabriel, area. A severe thunderstorm warning is continued for Vaudreuil, area Montreal, Island, area Laval, area Châteauguay, La Prairie, area Saint-Rémy, area Papineauville, Channeville, area Soulanges, area Hemingford, area Longueuil, Varennes, area Saint-Adèle, Saint-Sauveur, area Valleyfield, Beauharnois, area Huntingdon, area Saint-Jérôme, area La Chute, area Mascouche, area and Saint-Eustache, area. Prévision pour Montréal.